Singahlala phansi ebukhoneni benkosi. Allow me this morning to take this time, afternoon rather, to take this time and greet everyone who's here. Sithathe lithuba namhlanje ekutshoneni kwelanga sibulise wonke umuntu okhoyo apha. I want to acknowledge the leadership of this region. Siyafuna ukuqaphela ubuholi bale region. Executive leadership and members that are present here. Abafundisi be-executive engenzeka uba bakhona. I want to greet with my most or humility the fivefold ascension gifts of Christ that are present here this afternoon. Sithanda ubulisa bonke ngokuzithoba okukhulu abafundisi fivefold ministry ngokwabelwa nguKristu ekhoyo apha. And I want to salute them all in the name of the Lord Jesus Christ. Siyakhahlela kubo bonke ngegama likaYesu. The leadership at large, abomama, abobaba, ulutsha lonke, I greet you in the name of the Lord Jesus Christ. Nkokheli zonke omama otata osisi obhuti nabantwana wonke umuntu ngegama likaKristu Yesu. It is such an honor for me to be here this day. Kuyinyweba ukuba mna ndibe khona apha namhlanje. And I bless God so much for allowing me and opening this door so that I can be able to declare the gospel of his kingdom to this ministry. Nkosi siyayibulela kakhulu evule umnyango ukuba sibe lapha sikwazi ukucacisa umyalezo wobukumkani apha ebandleni. We bless God so much for that. Siyayibonga inkosi kakhulu. My name is Sihle Ndlovu, for those who do not know me. Gama lam kwabo bangandaziyo nguOdwa Sijeko. No, I was testing him. He's a real interpreter. So we want to look at a few things this morning. Khalela nje sijonge izinto ezimbalwa namhlanje. And I want us to delve a bit deeper into teaching. Funa singene kakhulu ekufundiseni. So that we grasp the whole counsel of God. Ukwenzela uba sifumane bonke ubulumko bukaThixo. And then we can be able to accurately represent him in the world. Ukwenzela uba sizoba nako ukuba simmele elizweni. When you study the scriptures in the book of Mark, chapter 16, verses number 15. Xa ufunda izwi kwincwadi kaMark chapter 16, verse 15. Chapter 16, verse 16. You find what the Bible or Bible scholars or the church interprets as the Great Commission. Uzofumana into ecaciswa ityhilwa ngabafundi beBhayibhile njengento ye-commissioning. And Matthew 28, verse number 19 to 20. Naxa ufunda kwincwadi kaMatthew 28 verse 19 yotsho ku-20. You'll find the same commission there, which we call the Great Commission. Uzofumana ukuthunywa phayana ekuthiwa xa lubizwa lolona bizo lukhulu ekuthunyweni nguThixo. And I want to make comments on it this morning because those scriptures are going to serve as our anchor scriptures for what we are going to discuss. Rhaleba kakhulu namhlanje siqaphele apho ngoba ezo zifundo zizoba yinto esijonga kuzo kakhulu. And this is what the Lord Jesus said in Mark 16, verses number 15. Nantsi into uthi uYesu ayithethayo kuMark 16 verse 15. And he said to them, go into all the world. Can someone say into? Into. And not around. Hayi jikelele ngqo. So the Lord Jesus says, go into all the world. Uthi uYesu Kristu yiya kulo ilizwe. And preach the gospel to every creature. Ushumayele ivangeli kuwo yonke indalo. He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. Wonke olamkeleyo izwi uyawusindiswa, wonke ongalamkelanga uyakugwetywa. There is a difference between the earth and the world. Khona umahluko phakathi kwendalo nelizwe. King David makes this distinction in the book of Psalms, chapter number 24, verse 1. Kumkani uDavide wenza umahluko kwincwadi kaPsalms 24. The earth is the Lord's, Umhla indalo ekaThixo and the fullness of it thereof. Nayo yonke elimiweyo kulo. And then he comes to the second point and he says, and the world. Afike kwindawo yesibini athi nelizwe. Meaning he distinguishes between earth and world. Ngamanye amagama uhlula phakathi kwendalo nomhlaba nelizwe. Remember, Apostle Paul did not say, do not conform to this earth, but he said, do not conform to this world. UPaul akathi sanukumilisa kwalomhlaba, uthi sanukumilisa kweli lizwe. Because the world is what the Bible calls an age. Ngoba iBhayibhile ithi umhlaba kuthiwa xa ibizwa ukupheleliswa abanye isiphelo. And when Jesus speaks in John 3 verse 16, he says, for God so loved the world, not the earth. Uthi uYesu Kristu xa ithetha kuchapter 3 verse 16 uThixo ulithandile ke ilizwe hayi ihlabathi. So there's a difference between earth and the world. Khona umahluko between komhlaba nehlabathi, yes. If I were speaking to IT specialists, I was going to say the earth is the hardware, the world is the software. Uba bendithetha nabantu abenze uxhakaxhaka bendizothi umhlaba yinto ebambekayo kodwa ilizwe software. Yes. The world runs the earth. Umhlaba ilizwe lilawula umhlaba. And the world is made up of systems. Ilizwe lenziwe ngemigaqo nemigomo. It is made up of protocols and trends. Yenziwe ngamakhabathiso nezinto ezihambayo. The world changes, but the earth doesn't change. Ilizwe liyatshintsha kodwa umhlaba umile. Fashion changes, but the mountains are still mountains. Ezokunxiba ziyatshintsha kodwa indalo iintaba zisamile. So Apostle Paul says, do not conform to the world, meaning the systems that run the earth. Uthi Paul sanukumilisa okomhlaba kodwa hayi ilizwe elilawula umhlaba. God created the earth. uThixo wadala umhlaba. The earth was neutral. Umhlaba nje wawuzimele. There was no software running the earth. Kwawungekho nto ilawula umhlaba. Just like when you buy your hardware phone. Njengoba xa uzube uthenga ifowuni ephathekayo. And Apple tells you to install your iOS 18 software in it. Akuxelela uApple ukuba faka isoftware eseyibiziwe. What is the real phone? Is the real phone what I'm holding or what is contained inside? Yena yeyiphi yona ifowuni yale nto ndiyiphethe okanye yilingaphakathi? Because the real phone is what is contained in this container here. Because if I can lose all the numbers, all the music and the software inside this phone, this container becomes useless. Ngoba xa ndilahlekelwe yiyo yonke into ngaphakathi, le phone ithetha uba akuyonto. So God created the container. uThixo wadala icontainer. Then he gave Adam a USB. Wabe seyinikeza uAdam i-USB. This USB had the software inside. Kule USB kwakukhona isoftware. And this software is called the kingdom of God. Le software ibizwa njengombuso kaThixo. Adam's job was to land in Eden. uAdam umsebenzi wakhe yayiba abeseEden. Eden was going to be his headquarters, iEdeni yayizaba kubukumkani bakhe komkhulu, where he's going to launch from. Apho azoqala khona. Because if you study Genesis 1 verse 26, there's something important there. Xa ufunda uGenesis 1 verse 26 khona into ebalulekileyo pha. Let them have dominion. Mabebe nobukhosi. Let them subdue the earth mabalilawule ilizwe baloyise and have dominion over it. Babe namandla phezu kwalo. Now, you can't say, "I'm the only being on earth," and you say, "I'm a subdue." Because subdue is a militant warfare term. Awukwazi uthi ungumntu yedwa uthi mandoyise kodwa ngoba igama elithi yoyisa ligama lemfazwe. So before I have dominion over earth, I must first subdue the earth. Phambi koba ndiloyise ilizwe mandiqale ndimnqobe. So this was Adam's job. Yayingumsebenzi kaAdam ke lo. Take this USB, uba makakuthathe le USB using this example or sample called Eden. Esebenzisa lo mzekelo okanye le nto yokuqala ekuthiwa yi-Eden. And he needs to expand Eden. Makayandise i-Eden. The more lands he conquers, ngoye ekunqoba imihlaba, the influence of Eden expands to earth until the whole earth looks like Eden. Ulawulo lwakhe luyaqhubeka ade alikhonkarishe lonke ilizwe. So Eden serves as a specimen. So i-Eden isebenzisa njengospecimen. So God gives him an example. This is how I want the earth to be like. Look at Eden and conquer the outside world of Eden until the whole earth looks like Eden. UThixo usebenzisa i-Eden njengesibonelo uba jonga i-Eden ube sowunqoba lonke ilizwe njengelifane ne-Eden. So Adam will move from Eden, uAdam usuka e-Eden, step into Eastern Cape, anyathele e-Eastern Cape, insert the USB in Eastern Cape, afake i-USB cable yakhe, install this software called the Kingdom of God, abe seyifaka iinto zombuso, move to Western Cape, adlule aye Kapa, insert the same USB, afake i-USB yakhe, install the software called the Kingdom of God. Abe seyifaka isoftware yombuso kaKristu. But in Genesis chapter number 3, kodwa kuGenesis chapter 3, another software developer comes into play. Kufika omnye ngoku oyideveloper yakhe isoftware. His software is called the world. Le yakhe isoftware ibiza ngoba He lilizwe. comes to Adam. Ufika kuAdam. He says to Adam, Adam, "I have another software that I need installed in this hardware called the earth." Ndinabam ubuxhakaxhaka endifuna ukuba ndilufake emhlabeni. But I need an IT specialist. Kodwa ndidinga umntu ospecialize You are ngobuxhakaxhaka. that man. And ke wena Adam nguloo mntu. When Adam fell, xa uAdam esiwa, he did not only fall morally, he fall governmentally. Akawanga nje esimilweni uwe naselulawulweni. Let me say this, Pastor. Jesus did not come to make us just morally upright. UThixo akazange nje uzosenza ngcwele. He came to align us governmentally. Uzile kodwa ukusibuyisela elulawulweni. Oh, there is a government we belong to. Kukhona umbuso esiphezu There is kwawo. A kingdom we belong to. Kukhona umbuso esiphezu kwawo. And we are IT specialists. Singabantu abajongene nalo There is mbuso. a USB we have. Kukhona i-USB esiyiphetheyo. And as we go into the earth, xa sisiya emhlabeni elizwe, our job is to install the kingdom of God. Umsebenzi wethu kukuhlofa umbuso kaThixo. So when Adam fell, uAdam esiwa, he forfeited this USB. Walahlekana ne-USB. And he took another one. Wathatha eyesibini. When he stepped out of Eden, uthe xa iphuma eAdeni, Cain and Abel uKhayeli noAbheli introduced an idea that we've never heard of. Beza nengcabango esingazange seva ngayo. Murder. Nokufa. Hatred, Ukurharha. Jealousy. Inkohlakalo, umona. Where is this coming from? Zisuka phi ngokwezi? There's a virus in the software. Kukhona ivirus engene phakathi kwisoftware. And it's busy corrupting files. And imosha ii-files eziphakathi. It's corrupting systems. Imosha imigaqo kaThixo. That is why the blood of Christ is the greatest antivirus. That is why igazi likaYesu libona lona alidyobheki. Because the moment it enters the system, ngoba xa lingena kule system, it begins to serve as an antivirus. Liye lisebenze njengomchasi virus. Destroying the virus that is creeping in the software. Libulale yonke ivirus yakwisoftware. Virus of immorality. Yonke immorality. Virus of murder. Ukubulala. Virus of sickness. Ukugula. The virus of disease. Ukugula. The first murder in the Bible Ukubulala kokuqala eBhayibhelini was between brothers. Kwakuphakathi kwabafo igazi elinye. And it was over matters of worship. Yayingumcimbi wonqulo. Ubani okhonza ngcono? Who is fellowshipping better? Eyiphi better? Which one is better? Is it Cain or Abel? Ingaba uKhayela okanye The first time blood was shed, indawo yokuqala kwaphalala igazi. It was because someone was accepted by God, Ngoba khona owayemkelwe nguThixo, while the other was rejected by omnye God. echasiwe. And the brother killed his own brother. Ubrother wabulala umnakwabo. That is why Paul says in Philippians, UPaul esithi kwiPhilippians, uthi dlanani kodwa ningagqibani, because he knows that matters of worship can result into uthi murder. ningabulalani ngoba siyayazi imicimbi yombulo. If the Lord Jesus comes Xa uThixo uYesu and he anoints one pastor, egcoba omnye gives him a umfundisi, message for that season, emnikeze umyalezo and the wexesha, other one doesn't have a message for that season, kube khona omnye nomyalezo wexesha, that can produce murder. Kungabulawana nje. Because one wants to tie the church into an old tradition, Ngoba kukhona ofuna ukugcina omnye kumyalezo wayizolo, but the other one is saying there is all things, the Lord is doing a new thing. Omnye uthi ngoka uThixo wenza into We entsha. want to move with the cloud. Sifuna uhamba nefu. We don't want to remain where God was. Asifuna ukugcina apha We want to bekhona. move as God moves. Sifuna uhamba njengoThixo hamba. There was a murder. Wabulawana. Rikapushantaya. Kala pombela barosele batamahaye. There's war. Kuyaliwa. Between tradition and revival. Kuyaliwa kwinto yetradition nemvuselelo. The two cannot coexist. Ngeke zibe khona zombini. Kure phale hame haye haseleba. It's either you move with God Ngabe uhamba noThixo or you stay where he was. okanye uhlala apha ebekade khona. The apostles Abapostile kept on going back to the upper room. baqhubeka bebuyela egumbini eliphezulu. They wanted to recreate Pentecost. Babezama ukuyisa iPentecost. And Jesus was saying, And uYesu wayesithi, I'm no longer in Jerusalem. Andisekho seJerusalem. He said, beginning from Jerusalem, Ndithe ndiqala eJerusalem, then Samaria, ndiye Samari, then Judea, ndiye Judiya, to the uttermost parts of the earth. ndiye ekupheleni kwehlabathi. But they kept on going back, Kodwa babebane bebuyela eJerusalem, saying, this is the room where the Holy Spirit came. Bathi wehla apha umoya I oyingcwele. remember John was standing there. Khumbula uba uYohane wayehleli Peter was there. wayipha uPetros. They turned the movement into a monument. Baba bajika imuvu kwinto emileyo. They converted the river to a dam. Bajika intshukumo ebangileyo. Both of them are waters. Zombini ngamanzi. But one has a movement. Kodwa enye ine-move. The other one doesn't have a movement. Enye inantshukumo. And so there was murder. Obulawa. This is what's happening in churches. Into eyenzekayo emabandleni le. When I say churches, I include my own. Xa ndisithi ibandla ndi-includa nale. It's a battle of the old and the new. Engumlo wendala nentsha. You know, I had a prayer this morning. Namhlanje bendikhala. And this was my prayer. Umthandazo wam ibingulo. I said, Lord, Ndithi Thixo, may you not allow the youth ungabavumeli abantu abatsha to begin in tradition baqale kwi-tradition before they move to encounter. bengekafiki kwi-encounters. Let me tell you something. It's easy to deliver people from Egypt. Kulula ukhupha abantu e-Egypt. But it's very difficult to deliver them from Babylon. Kodwa kunzima ubakhupha eBabylon. It took Moses Yathatha uMoses to say, let's go. Wathi masiphume. And they left. Baphuma. Because they were moving from sin. Babephuma esonweni. But Babylon. Kodwa iBabylon. How many exoduses happened? Zingaphi iintshukumo You have the zokuphuma Nehemiah ezenzekayo? Exodus. Nehemiah Exodus. I-Exodus kaNehemiah, ukuphuma kaNehemiah. We have the Ezra Exodus. No-Ezra ephuma naye. We have the Haggai Exodus. Sinentshukumo yokuphuma kaHagari. Why? Ngoba kutheni? I-captivity yaseBabylon imandi. Ukucinazelwa kwaseBabylon kuve kamandi. Babylon allows you to worship your God. IBabylon iyakuvumela uba ubakhonze ooThixo bakho. Babylon builds you a house. IBabylon iyakwakhela nendlu. Emadoda. Now look at this. Jonga ke le. They're to move. Ukwenzela uba sizohamba. And then you are in Babylon, you have a house, and you hear Nehemiah saying, let's go and rebuild the walls and the gates of Jerusalem. You're saying, no, man. I don't have time to go and rebuild something that is fallen. UseBabylon unendlu, kukho Nehemiah othi masiphume apha siyokwakha. Nehemiah, I have a house here. uNehemiah unendlu apha. Nehemiah, I have a house here. Nehemiah, ndinendlu apha. Why are you telling me to go build? Kutheni uzandixelela uba mandiphume ndiyokwakha? This is why the message of reformation is the hardest. That is why umcimbi wentshukumo inzima. I don't know. I want us to separate revival from reformation because it's two different things. Intshukumo is revival, right? Reformation. What do we call a reformation? Ukwakhiwa kakutsha. Yeah, yes. Because you can't have revival without reformation. Awukwazi uba nentshukumo kungaqalanga kwakhiwa. It's just impossible. Hayi, ngeke yenzeke leyo. Now, reformation, when you study church history, Xa ufunda history yebandla, you will realize why I prayed the prayer I prayed today. Uzoku-understand uba kutheni bendithandazela umthandazo Is there namhlanje. anyone who can read for us Luke 5, verse 35 to 39? Please, Luke 5, verse 35 to 39. Luke 5, verse 35. Yes. But the days will come when the bridegroom will be taken away from them. Yes. Then they will fast in those days. Yeah. Then he spoke a parable to them. He speaks a parable. What does he say? Uthetha umzekeliso kubo, uthini? No one puts a piece from a new garment on an old one. Akekho ofaka ipisi. This is very powerful because this is what the church does. Inamandla ngoba yile nto yenziwa libandla le. When the Lord gives us a new garment, Xa uThixo esinika ingubo what we entsha, do is we cut a piece from it thina siye sisike ipisi phaa kuyo so that we patch the old one. ukwenzela ukuba siyongciba lindala. Because we don't want to get rid of the old one. Ngoba asirhaleli ukohlukana nalindala. So this is what we do. We take the songs of revival, we come and sing them in our old wine skin. Sithatha iingoma zemvuselelo sizozicula kwintshukumo edlulileyo. Take the teachings of revival, but we want to teach them from our old wine skin. Sithatha iintshumayelo zakweli cala sizozifaka kwingobosi yethu endala. We want to fix what God is destroying. Sifuna ulungisa into uThixo ayichithayo. Can I tell you something? When that veil was torn, Xa kwakusehla kwakukrazuka ikhuselo, you know what the priest did the following day? Uyazi uba benza ntoni ababingeleli? They knitted it together. Babuya bayithunga. They placed it there again. Baphinda bayoyibeka And they continued entering the Holy of Holies. Baqhubeka neenkonzo zabo. May God raise a generation that will not patch the old UThixo garment. konosivusela na isizukulwana esingazungciba into eziphelelweyo. Please read, ma. Yes. Otherwise the new may tear. Yeah. And also the piece that was taken out of the new does not match the old. Doesn't match. Ayifana Yes. ayingeni. Yes, ma. And no one puts new wine into old wine skins. This is for the youth. Yethu le bantu abatsha. New wine is a threat to an old wine skin. Iwayini entsha I wish I had isigrogriso time, kwendala. I wish I had time to speak about wine skins. Ungathi bendinexesha uba ndithethe ngeengobosi. Because a wine skin is made from a goat skin. A wine skin is made from a goat's skin. Ngoba i-wine skin yenziwe ngefele legoat So they lebhokhwe. take this and they knit it together and they make a bottle out of it. Bathatha ifele balithunge babe sebesenza ibhotile kuyo. The more you use it, Ngoye uyisebenzisa, it becomes hard. Iye iqina. It dries up. Iyaqina iyomba. Now this is the challenge between new wine and old wine. Nantsi ke ingxaki phakathi kwentsha nendala. New wine still wants to fermentate. Le intsha isafuna uqhubeka ibe flexible. If this is new wine, Ukuba le if this was new wine, ukuba le new wine, wine entsha, and it fermentates here, and ivuthwa apha, if it fermentates here, this bottle is going to blow up. Xa ivuthwa apha le This is what I mean. ingagqabhuka le. I mean that new wine is excited about growth. It's excited about Iwine entsha ifuna ukhula, ifuna ukwanda. It requires a flexible wine skin. Ifuna i-wine skin eflexible, ufele oluflexible. Because if the wine skin is old, Ngoba olu fele uba ludala, the wine wants to grow. Iwine ifuna ukhula. And the wine skin says to the wine, "Don't grow, don't grow." Lithi ufele awukwazi unyuka. I don't have capacity to manage your momentum. Andikwazi andinamandla okunyuka kwakho. So if you put new wine in old wine skin, you lose both the wine and the wine skin. Xa ufaka iole entsha kufele ludala, uzolahlekelwa yiwayini nofele nentsuba. I don't know, Xhosa. I don't know if CJ is still saying that. Ntsuba. Are you preaching your own message? Sometimes when God don't answer our prayers for revival, He's helping us. Xa uThixo engayiphenduli imithandazo yethu for imvuselelo, unceda thina. Because if He could pour His new wine on us, Uba ngagalela we will be ioli destroyed. Yakhe entsha, Will be destroyed. ngasibulala. Because sometimes we have not worked on our own wine skins. Khange sisebenze kwiintsuba zethu. But there's a verse I want there. Khona Continue, ivesi endiyifunayo phaa. continue reading, please. And no one puts new wine into old wine skins. Yes. Or else the new one will burst the wine skins and be spilled, and the wine skins will be ruined. Yes. But new wine must be put into new wine skins, and both are preserved. And no one Now having this is youth. Please hear this one out. Can you please give her a mic so that she reads? Please hear this one. And I'm speaking to young people because this is a youth convention, right? But new wine must be put into new wineskins. No one, that part. Oh, sorry. And no one, Yes. having drunk old wine, Yes. immediately desires new. For he says, He says, the old is better. So Jesus says, Uthi ke uYesu, when a man has drunk old wine, xa umntu ebesele iwayini endala, and you give him new wine, umnikeze iwayini entsha, he says, uthi, I want the one that I'm accustomed to. I wonder yeyiphi ezosebenza. I want the one that I'm familiar with. Yeyiphi endiyaziyo. That's the one that I want. Kulale ndiyifunayo. I don't want the new one you are offering me. Andifuni le intsha. This is why it's very difficult for us who have been in the gospel long enough to accept what God does, which is new, because we have tasted the old wine first. Yile nto kunzima ukwamkela iwayini entsha thina abantu bebekudala belapha ngoba saze kudala. But the youth kodwa abatsha that has not tasted the old wine, abangekathesti into, their tongue is still fresh. Ixesha labo lisekhona. If you give them the new wine, ukubanikeza iwayini entsha, they don't have to recover from any other old wine because they have not tasted it. Akunyanzelekanga baqale kwendala ngoba bazange bayithesta. Oh my goodness. Oh Holy Ghost. That is why my Lord Jesus, Ngakho inkosi yami uYesu Kristu, when he called disciples, xa ibiza abafundi bakhe, didn't go to theological schools. abangazange baya kwizikolo He went to men that have never heard the law of Moses. Waya ebantwini abangazange Men beva that had ngomthetho never kaMoses. studied the law of Moses. Abangazange bafunda. Because those who had tested the old wine, Ngoba abo bawazi umthetho kaMoses. when he began preaching to them, they opened the law and said, but this is what Moses said. This is what Moses said. Moses, what? What more can I say of Peter, who was offered the mandate to preach to the Gentiles, but because he was a Jew, he said, I've never ever tasted of this meat before. Uthi uPeter zange ndayiva le nto kuqala. Oh. The first apostle Umpostile wokuqala that preached to the Gentiles owashumayela kwabenhlanga was Peter yayinguPetros in the house of Cornelius. endlini kaCornelius. And he saw how God moved. Wambona uThixo eshukuma. He goes to Joppa to pray in the roof. Wayithandaza phezulu egumbi eliphezulu. A white sheet with forbidden animals comes down. Kwehla ishiti Now, le animals he doesn't even ezingafuneki. notice that the animals are on a white sheet, Akasaqapheli noba ezi animals zikwishiti eliclean, which represents the righteousness of God. elichaza ukulunga kukaThixo. It means they were forbidden, but God has plucked them into his righteousness now. Babengafuni into ayincamathisele ebulungiseni bakhe. And the voice of the Holy Spirit said, Yathi izwi likaMoya Ingcwele, take and eat. yathi thatha udle. A Jew stood up. Kwanyuka ubuJuda. Tradition stood up. Kwanyuka itradition. May tradition not defy revelation. Ungayivumi itradition ingeyichase isityhilelo. Let me say that again. Don't allow tradition to marginalize revelation. Ungavumi isityhilelo si-undermine, ungavumi itradition i-undermine isityhilelo. Peter said, no, we've never done it this way. uPetros uthi zange sayenza ngolu hlobo. The sheet went back. Lanyuka. Laphinde labuya. Laphinda and it came back again. He said no. Went back. Laphinde labuya. Lahamba and it came back again. Then God said, uThixo wathi, unfortunately, I can't use Peter and the Gentiles. Wathi andikwazi ukusebenzisa He thought he was Petros. offered a meal. He don't know he was offered a mantle. It's a mantle to preach to the Gentiles. When he rejected the meal, he rejected the mantle. Xa engafuni ukudla akafuni ingubo. Then God said, I know a man Wathi khona indoda endiyaziyo by the name of Paul. Ugama lakhe linguPaul. I have already captured him. Wathi sendimbambile. I'm going to give him the mantle. Aye ndizamnikeza imantle. From chapter 1 of Acts to chapters number 13, it's Peter, Peter, Peter. Usuka kuchapter 1 kaHacts But uyotsho from chapter ku-13 13, from nguPeter. chapter 13 to chapter 28, Usuka kuchapter 13 uyotsho ku-28 it's Paul. nguPawulos. One who used to hunt the church, Lo ebekade eshukumisa ibandla elileqa. but his heart Emadoda kodwa intliziyo yakhe was willing to receive the new. Yayiready ukwamkela entsha. Now, do you see how men become irrelevant in seasons? Ubabona kanjani abantu abashiywa ngamaxesha kwiintshukumo? See, a man was once a voice in one season. Umntu wayekade esisandi When another kwisizini season ethile. comes, when another season comes, Xa kufika enye intshukumo it's like he's muted kungathi uvala umlomo emadoda because he wants to bring the old into the new. Ngoba ufuna uzisendala kwentsha. He wants to do management in a season of advancement. Ufuna uzilawula kahle kodwa kuyahanjwa ngoku. When Peter was struck by lightning, Xa uPeter ebethwa yi-lightning pho he said, "What do you want me to do, Lord?" Wathi ufuna ndenze ntoni It's Nkosi? easy to write on a blank page. Kulula ukubhala kwipage engenanto than to write on a page that already contains. Kunokubhala ephepheni ekudala kubhalwa urhoqololo kuwo. Can we go back to the software? Asibuyele kusoftware. Akadabaya. Adam lost it. Adam lost it. UAdam walahlekelwa yiyo. And Genesis chapter number 4 shows us, because the world began in Genesis 4. uGenesis chapter 4 uyasibonisa ngoba izwe liqala kuGenesis chapter 4. The world began governing the earth in Genesis 4. Izwe liqale ukuphatha kuGenesis 4. Liphatha umhlaba. Liphethe umhlaba. Yes. You will see Genesis 4, the world being designed and crafted from nothing. Ubona pha kuGenesis chapter 4 izwe lisenziwa kwinto engekhoyo kodwa lisenziwa kakuhle. We hear of how music was founded by Tubal Cain. Sibona indlela Music of was music founded by Tubal owafunyanwa ngayo nguTubal Cain. The Bible says he began designing music instruments. Ithi waqala ukwenza uhadi lengoma. And if you study Genesis 4, that is the seed of Cain. Genesis 5 is the seed of Abel. Because Genesis 5 is the seed of Seth, whom the Bible says Adam knew his wife and he got a son by the name of Seth, who came in the stead of Abel. Ubona umnombo kaKhayeli nokaAbel, ubone nokaSeth ezwi lithi wayeyimbewu kaAdam efana naye. Yes. So, in Genesis 4, we see the pioneering of the world. KuGenesis chapter 4 sibona kuqalwa izwe. This guy wakes up one morning, he has a vision of how to entertain people. So he pioneers music. Le ndoda ivuka ekuseni ngenye imini ifumana i-idea yokuba ndingabonwabisa kanjani abantu, kulapho waqala khona i-instruments. Then Jubal discovers shelter. uJubal wabhaka ushelter. He discovers shelter because in Maslow's hierarchy of needs, shelter is on the what, shelter is one of the things that are in the pinnacle there. Kwii-laws indaba yeshelter ilapho khona iphezulu The khona. Bible says Jubal was the first one to dwell in tents. Ibhayibhile ithi uDubhali into yokuqala ukuhlala kwiintente. So that's where houses were discovered. Kulapho Houses. Izindlu zenziwa khona. And the Bible says there was another one who began gathering livestock. Kukona omnye othi waqale waqokelela zonke imfuyo. That is farming. Ubona khona ke ngoku ezokulima. Don't take Genesis for granted. Suyithatha nje uGenesis nje. Especially Genesis 1. Kakhulukazi uGenesis chapter 1. Don't take that chapter for granted. Suyithatha nje kancinci nje. Are you following me, saints? Nihamba nami bazalwane. Now they discover all these things. Then there's a man by the name of Lamech in Genesis 4. Babhaqa zonke ezinto. Then khona enye indoda egama layo linguLamek. This one perverted the family mountain. Lo waye wangcolisa intaba yezamakhaya. Because he was the first man who took two wives. Ngoba ngokuqala uthatha amakhosikazi amabini. Pho. Imagine being a founder of polygamy, leaving that legacy that you are the one who Ngayicinge founded nje uba kuthiwa polygamy. wena uyifounder yamakhosikazi amaninzi. Isithembu. He was a son of Cain. You will read in Genesis 4, Lamech is his name. He married two wives. By the name Uzayifunda kuchapter 4 of ukuba Zilipah. One uLamech of his wives was Zilipah. He omnye took two wayenguZilipha, wives. owesibini wayenamakhosikazi amabini. What was the seed of Cain doing? Yayisenza ntoni imbewu They kaCain? were installing software. Yayifaka isoftware. This is how family should be. Funeka uba ezamakhaya ziqhube ngolu They hlobo. are defining the narrative. Bahamba nee-narrative, bacacisa zona. This is how men must be entertained. Amadoda mawonwatyiswe ngolu hlobo. Rap music, hip hop, Zonke imusic, House. hip hop, Python. They are founding these things. Baziqala ezi zinto. When Seth was born in Genesis 5, Xa uSeth ezalwa kuGenesis chapter this is 5, what the Bible has to say about the generation of Seth. Ithi iBhayibhile ngegeneration kaSeth. In the days of Enosh, Ithi ngeemini zikaEnosh, men began to call on the name of the Lord. Abantu babiza igama likaThixo. So the only thing the Russia seed pioneered is prayer. Inye nje into amalungisa ayiqalayo ngumthandazo. And they left the whole earth. Bashiya wonke ilizwe. They said, we will stay in the temple. Bathi sawuhlala etempileni. Kala monde la babo sala. La ba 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 ba. While Satan is raising music ministers. Ngeli xesha uSathana Abo esakha Tupac, zonke abo Lil Wayne, iinkonzo. abo DJ so and so. Zonke ii-D Js ozaziyo. And he's busy getting into curriculum, saying your kids must be taught Athi abantwana bakho mabafundiswe about liquid sexuality. Nge-sexuality. Yes. That there is more than two genders. Ukuba kukhona ii-genders ezimbini. You see what Genesis 4 is doing? Uyabona uverse 4 wenza ntoni? They are defining the narrative. Bacacisa ii-narratives. When we hear that there is sex education at school, Xa sisiva khona imfundiso ngezesondo ezikolweni, we're going to pray about it. Sizothandaza ngaloo nto leyo. Baba, remove sex education at school. God says, I hear your prayers, but where is the man that I'm going to send? UThixo uthi ndawuva umthandazo, bopha indoda ezosusa laa micimbi. While Mordecai was praying, Ngexesha uMordecai ethandaza, Esther was in the palace. uEsther wayephakathi epalace. Esther was busy speaking to the king. uEsther ngapha uthetha nenkosi. Wamakholwa, umthandazo wethu uphusha abantu. Who are we pushing with our prayers? Brethren, Do we expect an angel to come down from heaven and enter education offices and change the curriculum? Because there must be a man there that we are sent to. Akakwazi uThixo ukwehla ezotshintsha ikharityhulam. How do you know that you are in a kingdom for such a time as this? Sazi kanjani kusembusweni ngexesha Be silent at this Usuka kwenye indawo. How do you know whether you are in the parliament for such a time as this? Wazi kanjani usepalamente ngenxa yexesha elinje? How do you know whether you are in that university for such a time as this? Wazi bani uba ukulaa yunivesithi ngexesha You are elinje? not there for bread. Awukho nje phayana. You are there as an IT specialist. Uphayana njengomntu And your okohlobo. job Umsebenzi is wakho to insert that USB. ukufaka i-USB. Your kingdom come. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenzeke njengoba isenzeka ezulwini. Now this is the gospel of Jesus. Le livangeli likaKristu. Uthi go into the world. He says yana elizweni. What we did is we took tents. Thina siyasajikela, We took tents. Amantente. siyasathatha intente And we went around the earth. sajikeleza emhlabeni. Jesus said, Uthi uYesu penetrate the city. gobhozani Amayela kwisistim boshalaba. elendeya. Ooh. I love my Lord. Yamthanda inkosi yam. He didn't teach in the temple. Zange afundise etempileni. You found him in the marketplace. Umbona phakathi enjonjibuleni emarketplace. Men are busy with their business. Abantu bebhizi neento zabo. Jesus is there. Blessed are those uYesu phela who uthi hunger and thirst after righteousness, basikelele for they abo. shall be filled. He's in his own room. Usendlini yakhe. The highest politician, Nicodemus, uNicodemus ekwazi sneaked into his house. wachwethwa waya kwaYesu. A politician Unopolitiki. Rabbi, we know that you are from God. For no one can do the things that you do except God be with him. Mfundisi ukuba usuke enkosini ngoba kekho nokwenza izinto ozenzayo. Jesus said, go into the world. uYesu uthi yani ngqo. Don't go around the earth. Don't go around the earth. Sanujikeleza emhlabeni. Don't fear the systems. Sukoyika Penetrate them. Ngenani kuzo. Enter education. Ngenani kwa-education. Business. Nenza umsebenzi. Enter politics. Ngenani kwi-politics. Enter family. Ngenani efamily. Enter media. Ngenani kwi-media. Where are social media influencers from the house of God? Ziphi influencers ze-social media endlini kaThixo? Oh, someone is saying we are not called for that. Omnye Congratulations. uthi hayi asibizwanga for loo nto thina. Sibizwe loo sisi. Maybe ugcine ugqibele kudala. The world is a global village now. Now izwe nje selincinci, just a village. Umhlaba ukwi-phone. Umhlaba is in the phone. Angels wear suits. Ngelosi zinxibe isuits. You know, during COVID, This is a testimony. COVID lena bubungqina. That's where our ministry took off like a tornado. Kulapho iministry yethu When yanyuka khona others were saying there's a njengetornado. casting down, we were saying there's a lifting up. Njengezinye zazisehla kuthi Because yayinyuka. during that time, that's where we bought cameras in our church. Ngoba ngelaa xesha kulapho sathenga iicameras ebandleni lethu. I remember during all days where COVID, I was online teaching. Ngalo lonke ixesha le-COVID sasi-online sishumayela. That's how many people knew about us. I was online teaching. Kulapho umpostile kwaziwa ngaye ngoba wayefundisa khona. And I was speaking about the COVID. I was speaking about the vaccine. I was Wayethetha addressing all nge-COVID those things. nange-vaccine. And people began to follow because they saw that the church is not an abstract idea. We are actually concerned about current affairs. Babona abantu kuba ibandla ayingobantu nje abamile ecaleni, banayo izinto ezenzekayo exesheni. We want to exclude ourselves from society because we Sifuna are too uzikhupha holy. kwisociety ngoba singcwele kakhulu. But I'm afraid our righteousness is like that of Lot. Ubulungisa bethu buyafana nje lobukaLot. We are righteous in Sodom. Our righteousness is helping no one. Singcwele eSodoma, uncedwa akho nto uncedakalayo. God says to Abraham, I won't destroy Sodom if I find 10 righteous men. And Lot had converted no man. He was the only righteous one. He was busy breaking, I am holy. The men of Sodom are homosexuals. I am holy. That is what the church is doing. Ibandla lenza into eyisenziwa nguLothe ukuba ndim ndedwa ongcwele obo bungcwele abuncedi mntu liyatshabalala. You are happy because your son is born again. What about your neighbor's son? Uyavuya ngoba umntwana akho usindisiwe abanye kuthiwani ngabo? Me, myself, and I. Mna nam. My house and my sons and my daughters. Indlu yam nabantwana. That is enough. Yenele loo. This is the time for the church Lixesha lebandla to penetrate the world. Ukuqhophoza Don't go around the earth. Sanishikeleze. Nanezweni. Enter the world. Penetrate. Woo. Amakongela parelo saketa pomahayelos saliete mahopakota papores. You are in a marriage. You can't even submit to your husband. Just like the church submits to Christ. You can't even love your wife. Just like Christ loves the church. Awukwazi usubmitha emyenini wakho njengoKristu njengebandla lisubmitha kuYesu. But you jump and roll more than anyone in the church. Ubaleka ukodlula wonke umuntu ebandleni. You have separated between the sacred and the secular, and your marriage happens to fall on the secular. You don't know that all things are ministries. Wohlukanisile phakathi kwezwe nebandla, yiyo laa nto izwe liphethe. Oh, my brothers and sisters. You know how Naaman was converted? Because of a slave girl. She saw Naaman's skin. Though she was in slavery. And she recommended that Naaman goes to see the prophet Elijah. You at work, when someone tells you that in my home there's something that walks on the roof and I feel like I'm delayed in life. You know what you say? I'll pray with you. I need a solution, my brother. I don't need prayer. You know when they go to your non-believing colleague on a panga. Your colleague says, "Don't worry. What are you doing on Saturday?" And then they say, "I know a man. He will help you. Let's meet in town. I'll take you to that man." They take that person to Isangoma. And they take that person this to is the man that helped me. You have lost a soul. Because you think prayer is the answer of all things. The king of Sodom has men in the marketplace. Inkosi yaseSodom inenkosi kwi-marketplace. He has men in the marketplace. Inabantu abameleyo kwi-marketplace. But Melchizedek doesn't have men. Kodwa uMelchizedek akanamntu kwi-marketplace. Umbingelelo omkhulu. All we are building is Sunday services. Yonke into esiyenzayo senza nje inkqubo za Sunday. If our Sunday service is packed, uba inkqubo ya Sunday I right, Finish. Hayi sisi-right ke That is apha. why even our messages we preach, Ingako neentshumayelo zethu they esizishumayelayo speak to a Sunday service. Zithetha ne-Sunday service. That is why the only schools we've built Yile nto nezikolo esizakhileyo are Bible colleges. Zii-Bible college. Because we believe we are only called to raise preachers. Ngoba siyakholelwa uba thina sibizelwe abashumayeli ukukhulisa abashumayeli. Emadoda. When we see a man that the man is well spoken and is smart and intelligent, Xa sibona uba eyi lo liciko uthetha kamandi futhi wathi we say, uhlakaniphile. Leave politics. You are a full time minister, you are a teacher. Yeke le nto yakho yokupolitiki wena ubizelwe We pull them. embizweni. We pull them out of the world, Sibakhuphe elizweni. We place them in the pulpit. Sibabeke ke epulpit. And then we complain about the government and we say, this government is not Russia. Sibe sesikhalaza ngenxa yoburhulumente apho bekhona. How is the government going to be Russia's if we don't send Russia's men? Izokulunga kanjani ugovernment singathumeli bantu kwi-governance? Is the youth here? Ngabantu abatsha abakhona apha? Is the youth here? Do we have some young people? Okay. Now, there are many things that I wanted to touch on. Khona izinto ezininzi endifuna ukuchukumisa kuzo. One of them was a parable of the seed. Enye yazo The good umzekeliso seed and the bad wembewu. seed. The good seed and the bad seed. Imbewu eright nembewu ewrong. That's the parable I wanted to touch on. But because of time, I will not touch on it. Ngenxa yexesha andisazuba sachukumisa kuyo. But this is how I want to conclude everything that I've said this session. Kodwa nantsi indlela endirhalela ukugqibezela ngayo yonke into endiyithethileyo kule session. When David spoke in Psalms, Xa uDavide ethetha kwiindumiso, some of the Psalms he will say, Selah, kwezinye zePsalms ezothi Selah. Sela. Selah means pause and think about what has been said. Igama elithi sela lithi yima ucinge uqiqe ucinge. Yes. Some of our services Ezinye zeeservices zethu don't need to end in fire. bekunganyanzelekanga uba ziphele emlilweni. They need to end in Selah moment. Bekumele ziphele kusela. Ngoba we are suffering the Selah more than, listen to me. Listen to me, say. Sibethakala kakhulu emqondweni. Our problem is not the anointing. Ingxaki yethu ayilogo. No. If you took this mic and gave it to anyone here and Xa said, unothatha le "Hey," mayikhi unike kwesinye izibafubafu ezilapha. Yesterday when I was here, there's a mother that was praying here. Izolo bendilapha khona umama ebethandaza apha. That's Xa too sasifika. much. That's too much anointing. Gcobo lupha. There is the worship team. Too Eh, much anointing. Worship team There's a ugcobo lady that lupha. came through and sang, "You are mighty on your throne." Kukhona usisi oye wasuka ecula ingoma ethi "You are mighty on your throne." Take this Anointing. mic, give it to Mbulawa. That's you. Thatha imayikhi unikeze umbulawa. This whole house will be on its feet in 5 minutes. Le ndlu ngihamba ngenyawo nje i-5 minutes engekapheli. We don't have an anointing problem. Asinangxaki yagcobo. We have a Selah problem. Sinengxaki nengcinga. The anointing opens doors. Ugcobo luyabuyisa. Intambiso. Intambiso ivula iminyango. But wisdom kodwa ubulumko keeps you inside those doors. Bukufaka phakathi kuloo minyango. Hey. Prayer opens doors. Umthandazo uvula iminyango. Joseph got an open door into the palace by interpreting dreams. UJoseph wavulekelwa ngumnyango phakathi epalace ngokucacisa amaphupha. But his wisdom made him a prime minister. Kodwa ubulumko bakhe bamenza Listen to this. wanguphathi. Listen to this. His wisdom made him not to go back to prison. Ubulumko bakhe zange bumbuyisele entolongweni. He could have interpreted that dream. When he was done, Pharaoh would have said, "Go back to prison. Thank you for your interpretation." Wayesangacacisa nje emva koko abuyele back entolongweni. But he woke up as a prisoner. Kodwa wavuka Same night he went ebanjiwe. to bed as a prime minister. Ngobusuku obuyi-1 waya eyi-prime Because minister. he was able to couple power and wisdom. Ngoba wakwazi ukudibanisa ubulumko namandla. Hey, nkosi yam, hayi man. Now we need men. Sidinga amadoda, sidinga abantu. Yes, we need men that are going to remove the reproach of the church. The church is in shame. Ibandla lisehlazweni, abazayisusa ihlazo Oh lebandla. man, the church is in shame. Shem, ibandla lisehlazweni. We are known as these people who just sweat, who can't contribute anything to society. We've got nothing to say. Our relevance is only on Sunday. Saziwa nje njengabantu ababilayo abangafaki niks, abanamagalelo kwizimilo ze-society. Sometimes you can't even hold a conversation. Ah, ngamanye amaxesha asikwazi nongena kwiingxoxo. We mess up relationships. Simosha ii-relationships esinazo, ubudlelwane. Your covenant sister this year will be your worst enemy next year. Usista wakho olapha ebandleni ngomso uzawuba lushaba lakho. Asikwazi ukugcina zi-relationships. Can I read a parable to you? Ndingafunda nje umzekelo usoyi-1 kuwe. Can I? Niyavuma? Okay. I need to make a choice with this yes. Whether I read a parable or I read something else. Funeka ndenze nje i-choice yoba ndenza which one. Look at Luke 16 from verse 1. Jongo Luke 16 usukela kuverse 1. Just to keep me safe, Chair, can you please pack my stuff? Because if that iPad is open like that, I'm never going to finish. Ibuyise lami icimbi uba ndenza ndiqhubeke. We used to have all-night teachings in our church. And Thina I'll teach ebandleni from besi- 7 to 4 a.m. sifundisa Just like ubusuku we have bonke all-night usuka prayers. ngo-7 utsho ngo-4 oko sifundisa. And we saw how strong believers were produced from there. Sabona amakholwa azalwe yiloo. Are you going to read for me, ma? Please. Luke Asifundela. 16 from verses number 1. Okay. Jesus. Okay. Let's He also said to his disciples, Yeah. there was a certain rich man There was a certain rich man. who had a steward and This rich man had a steward. and an accusation. And this steward had an accusation. Sorry. And an accusation was brought to him that this man was wasting his goods. This man was wasting his goods, yes. So he called him and said to him, Do you realize how Jesus teaches? I want us to study. I want us to study how Jesus teaches. Funa nje sifunde indlela uYesu Kristu afundisa ngayo. Jesus wanted to be relevant to all peoples of statuses. uYesu Kristu uzame ngandlela zonke He'll uba speak about relevant rich kuzo men. zonke amakhabathizo abantu. He'll speak about rich men. Thetha ngomntu orich. He'll speak about men who used to save gold. He Uthetha wants to ngabantu he's speaking to ababesave people who are igold. investing in stocks markets, Uthetha ngabantu stock exchange abazi-investors markets. kwi-stock exchange. He'll speak of a woman who hid yeast in flour. He's addressing domestic workers. Uthetha ne-domestic workers. He'll speak about someone who went to plant a seed. He's addressing farmers. So when Jesus preached the gospel, he cast it across all disciplines. uYesu Kristu xa ifundisa ngevangeli uthetha kubo bonke iintlobo zabantu. So that when a politician comes, Ukwenzela uba xa ingena ipolitician, he finds the church relevant. afumane ibandla lithetha naye. And that's why most influential people don't come to our services. Yile nto abantu aba-influential, abantu Because we abanamandla don't have a bengezikho word zozethu. for them. Because asinalizwi for bona. We say receive Jesus so that you'll go to heaven. Sithi yamkela uYesu Kristu uzohamba uye When they've received Christ, bamamkela uYesu. then they are just waiting for heaven. Every Sunday Babe we come. sebelinda ke ngoku for uye Bazalwane, ezulwini. Okokoko. bazalwane, nyamezelana ngabuya ngomso. You must endure. So- Jesus is coming tomorrow. Okay, I am holding on. I'm going to go to heaven. What about now, preacher? Ndibambelele ke ngoku. Kuthiwani ngomicimbi yam ngoku? I know there's going to be no amen on this one. I know. Ndiyayazi uba akusoze sixabane kule. You are telling me how to worship on Sunday. Undifundisa indlela yokunqula ngecawe. What about my Monday to Saturday? Uthini ke ngoku ngoMonday wami uyotsho ngoSaturday? Hey. Yini Moya Oyingcwele? Lord Jesus, help us. Sincede Nkosi. My message is about being relevant Intshumayelo yami yokuba into this fikelela present time. iba relevant kwixesha esikulo langoku. Don't change the message, Sutshintsha but umyalezo change the strategy. kodwa tshintsha indlela. Jesus said, "Go into all the world," that is where. "Preach the gospel," that is what. But he didn't say how. Because he knew that the how is a variable. It's going to change with each uYesu generation. Kristu uthe yiyani pha waxeba kanjani khange afundise ukuba yenziwe kanjani ngoba iyatshintshatshintsha. The message must not change, Intshumayelo mayingatshintshi but the strategy must. kodwa iindlela zona mazitshintshe. Let me ask a question. Who was born again in this month? Who's here? Mandibuze Who says, umbuzo "I was ngubani born again this month"? Please lift up osindisiwe your kule hand. nyanga, owasindiswa kule nyanga, Who was born again the past 2 months? Osindiswe 2 months back. Who was born again this year? Who says, "I was born Ngubani again"? osindiswe kulo nyaka? Who? One. Oh, wow. God bless you. Congratulations. I was born again this year. Nkosi kusikelele, yeah. Okay. I won't ask this second one. I'm trying to show you something. Khona into endirhalela ukubonisa yona. How many evangelistic outreaches have we made? Zingaphi This year. I-outreach esizenzileyo kulo nyaka? One, two in this region, two, three. Kule How region many nje maybe? kulo nyaka zingaphi imvuselelo? Back to God, zingaphi? I didn't say that. Botat, I didn't. How many? Zingaphi imvuselelo? Give me an approximate. Kakasinike nje. Okay, no, it's fine. It's fine. Leave it, sir. It's okay. Just place it there. How many have we done? Zingaphi bazalwane? Maybe five. Five. Yeah. So in the five outreaches, there is one soul. Kwezi ziyi-five kukhona umphefumlo oyi-one that we can point to. Esinowukhomba nje kule five. I'm showing you. Continue with the parable, please. Let me not put myself in trouble. Masiqhubeke nomzekeliso. Are you getting my point, sir? Uyayibamba le nto ndiyithethayo? My point is the strategy must change. We should Into endiyithethayo learn. masisitshintshe We should learn indlela. when to drop the strategy when it's no longer working. Funeka siyazi uba masisiyeke nini istrategy esithile xa sesingasasebenzi. Because our goal is not activity but impact. Ubizo lwethu alukho kwi-activity, lusekubeni lenze utshintsho. Ayayayaya. I'm aware that we might not all accept what I'm saying. Ndiyayazi uba ngeke siyamkele sonke le nto And ndiyithethayo. I'm not being dogmatic or doctrinal about it. I'm just suggesting. Andizami kufundisa utshintsha isifundiso kulo mcimbi lo. I'm just casting thoughts. Ndifaka nje ingcinga ngusela. Cela ungifundele, ma. Can you read for me? But the father said to his servants, Yes. "Bring out the best robe and put it on him." No, it's Luke 16 from verse 1. There was a rich man, a certain man who had a steward, and an accusation was brought against his steward that his steward was wasting his goods. We're in verse 2 now. Kwakhona indoda etyebileyo. Okay, let's not interpret this. Okay. So he called him and said to him, So What? this rich man has a steward, Le ndoda ityebileyo inomqashwa wayo. and this steward has been mismanaging the master's goods. Umqashwa wayo kudala edlala ngezinto zikamqashi. And the people come and tell his master, "This steward of yours is wasting your goods." Wahamba wayoxelwa ukuba lo mqashwa wakho lo uyamosha. Yes, what happened then? So he called him and said to him, He calls the steward and then he says to him, "What is this I hear about you? "Yini le ndiyiva ngawe?" Give an account of your stewardship. Accounta ukuthi ubuwenza ntoni. For you can no longer be a steward. Awusawukwazi ukuphangela apha kum. Then the steward said within himself, What shall I do? Then this is what the steward said. I'm This is losing my nantsi job. impendulo yomqashwa. I'm losing my job. What can I do? Ndiyalahlekelwa ngongumsebenzi, ndingenzani? Listen to what he said. Yes, I will. For my master is taking a stewardship away from me. Yes. I cannot dig. I am ashamed to beg. He says, I'm losing my job. I'm going to be a beggar. And I'm ashamed to beg. Ndilahlelwa ngumsebenzi wam yokuba ndizawuba umntu ohambe ecela and andikwazi kucela, iyandihlaza le nto. I have resolved what to do. I know what I'm going to do. Ndiyayazi uba ndizakwenza ntoni. That when I am put out of stewardship, Yes. they may receive me into their houses. So that when I'm poor, there are people who are going to be able to receive me to their houses and feed me so that I don't become a beggar. Remember, Xa sendilahlelwe ngumsebenzi khona abantu abazandamkela. this is Jesus telling this parable. UYesu Kristu lo uchaza le parable. Yes. So he called every one of his master's debtors. Then he called everyone that owed his master. Wabiza Angithi, bonke abatyali bokomqashi wakhe. Labantu abazi ukuthi uxothiwe. They don't even know that he has lost his It's job. still an inside thing. Iselapha ngaphakathi emsebenzini. He calls them. Uyababiza. What does he say? And said to the first, How much do you owe my master? He said to the first one, How much do you owe my master? Umtyela malini umqashi wakho? What did he say? And he said, 100 measure of oil. I owe him 100 measure of oil. What did he say? So he said to him, Take your bill and sit down quickly and write 50. Yambona wenzani? Wathi thatha ke Uthi, ityala lakho. Now he says, thatha ibhili yakho, ungabhali 100, bhala 50, I'm giving you a discount. They don't know that he's fired. He says, I'm giving you a discount. Ukuba Then he nikeze calls i-discount. another one. How much does that one owe? Then he said to another, And how much do you owe? Yes. So he said, 100 measure of wheat. And he said to him, Take your bill and write 80. I'm giving you 20% discount. He gives this one 20% discount. The other one he gave 50% discount. Yes? So the master commended the unjust steward because he had dealt shrewdly. He had dealt what? Shrewdly. This is a word that Jesus used when he said, Be shrewd as serpents. Ligama lakhe eli, ligama uYesu walisebenzisayo wathi hlakaniphani njengeenyoka. Yintoni ukulumka? Lumkani. Yes. He says, Be shrewd as serpents. Wathi lumkani, hlakaniphani njengeenyoka. But be innocent as doves. Kodwa nilunge njengamahobe. A serpent never digs a hole, but a serpent is never without a hole. Inyoka zange yagromba mngxunya, kodwa inyoka zange yangabi nawo umngxunya. Hey, emoya ingcwele. Hey! When Satan wanted to take the kingdom, Xa uSathana from wayefuna Adam. ukuthatha umbuso kuAdam, he used the serpent. Wasebenzisa inyoka. Because the serpent is shrewd. Ngoba inyoka inokuhlakanipha. Nokuqhophololo. Yes. Please conclude the scripture. For the sons of this world are more shrewd. Now, this is the most painful scripture. Nantsi ke yona ibuhlungu, elona vesi libuhlungu. This is Jesus now concluding on this parable. He says, the sons of what? For the sons of this world are more Or the sons of darkness. Another version says that. Okanye oonyana bobumnyama. They are what? Are more shrewd in their generation than the sons of light. Whoa. Bahlakaniphe banobuqhophololo ukodlula oonyana bokukhanya. He says unbelievers Abangakholwayo are more wiser than believers. Bahlakaniphe ukodlula amakholwa. In the marketplace. Elizweni phakathi, in the marketplace. When a believer is in the boardroom and there's a deliberation, Xa ikholwa liphakathi eboardroom and and they kuyaxoxwa. say, is there anyone who has a question or a comment? Khona na umntu onombuzo okanye nje The believer says, oqaphele. I agree with what has been said. Because Ikholwa liyavuma, hayi, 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 right. we are taught that righteousness is timidity. We are taught that humility is being docile. Sifundiswe uba ukulunga nje ukuhamba nje uvume okokoko. I'm humble, I agree. Yes, sir. Yeah. You know that Ukulunga kwethu kukuthi amen, amen, amen always. You don't want to open your skull, pull out your mind and place it on the table. Vula ingqondo yakho ibeke etafuleni mntakwethu. I'm here to tell you your assignment is not here. Ndizoxelela uba ucebo lakho alikho lapha. Your assignment is in the world. Ubizo lwakho lusezweni phakathi. You are the salt of the earth. Siyityiwa yehlabathi. You are the light of the world. Silukhanyiso lehlabathi. You are not the light of the church. You are not the light of a home cell. Asiphelelanga nje. You are not the light of an open air. Asiphelelanga kwi-open air. You are the light of the world. Ukukhanya kwehlabathi. Penetrate the system. Penetrate the system. Enelizweni. Penetrate the world. Enelizweni. Go and trade Apha bosebenza with righteousness. Urhwebe ngobulungisa. Use the wisdom of the serpent. Sebenzisa ukuhlakanipha But kwenyoka. don't lose your holiness. Ungabuluzi ubungcwele bayo. Yeah. Reberia basata. Be wise as a serpent. Hlakanipha njengenyoka. But don't lose your holiness. Ungalahlekelwa kukulunga nokungcwele. Oh God, oh God. Hey, bo. Mama, mama, mama. Wear your suit. Nxiba isuti yakho. Enter the parliament. Ungene phakathi. Enter like a politician. Ungene njengepolitician. Carry your USB. Oh, yeah. Carry your USB. Uphathe i-USB yakho. Little by little. Kancinci kancinci. Influence the system. Udlale ngesystem. Influence the system. Tshintshe isystem. Wear your police uniform. Nxiba ezobupolisa. Enter the police station. Ungene phakathi epolice station. But bit by bit. Kancinci kancinci. Bring back justice. Ubuyise ubulungisa. Bring back justice. Ubuyise ubulungisa. Enter the courts. Ngena enkantolo. With your robe as a judge. Unxibile With your robe as an advocate. Unxibile uligqwetha. But at the back of your mind. Enhlokweni yakho. Have your USB ready. I-USB yakho. I'm here to influence. Influence the I'm system. here to influence. Penetrate the I'm system. not here for bread. Andizange zozo. Andizelanga sonke apha. Ndizofaka i-USB. I'm not employed. Andiqashwanga. I am deployed. Ndithunyiwe. I am a kingdom agent. Ndingumntwana I represent Christ. Ndimele uKristu. Wherever I am, Le ndawo ndikuyo. carry the presence. Ndiphethe Shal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 a. Shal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 a. I will enter the classroom with the presence. Ndizongena esikolweni ngobukholo. Don't mind my chalk. Don't mind ichoko. As I write on the board, Njengoba ndibhala I'm ebhodini. carrying the presence. Ndiphethe ukholo. As I pour the petrol, as a petrol attendant, I'm carrying the presence. Ndigalela ipetrol. Ndiphethe ubukhona. I'm not an employee. Andiqashwanga. I am an undercover agent. Ndithunyiwe ndiyayilelezela. I am an undercover agent. Elebeya labasonda karobuya. I'm here for such a time as this. I'm here for such a time as this. Ndilapha Christ for such a time as this. Ndibuyisiwe I'm in the government for such a time as this. Ndikhanyiswe I'm in ngeli this family for such a time as this. xesha. Ngeli xesha. Yeshua mayaharia mandoya. I didn't marry to the Khumalo family Zange nditshatele nje Khumalo family. just so that I can have intercourse. Yokuba nje ndihambe ndiyoziromansa But the Lord saw Kodwa iNkosi yabona that there are generational curses in this family. kunesiqalekiso kweli khaya. And in the Khumalo family, And kweli khaya lakwaKhumalo there are apostles and prophets that must rise. kunabapostile nabaprofeti. But the demons are suppressing them. Kodwa bavaliwe He ngamadimoni. took me as an intercessor, Wandithatha njenge-intercessor. planted me as a wife. Wazibeka I esawa. Silapha nje as an agent. Ndilapha njengomthunywa. Carrying my USB. I came in as a businessman Ndizenze njengonomashishini into the Eastern Cape Business Forum. Ndize Eastern Cape Business Forum. But my goal here Kodwa injongo yam apha is to raise kingdom finances. Kukuba ndireyise abatyalizimali embusweni. I'm going to pull all these businessmen here. Balanda bonke abanobhizinesi. They are going to fund the kingdom. Bazokutyala imali embusweni. They will no longer go to nightclubs. Abasazo kwi-nightclub. Enjoy expensive alcohol. Bathenga utywala. And buy prostitutes. Bathenge ama-prostitutes. I'm going to redirect their purpose. Ndiyabashintsha ngoku. But I came in as a fellow businessman. Kodwa ndize njengomntu onobhizinesi. Do I have undercover agents here? Bakhona abanye apha. There's grace here, there's grace here, there's grace here! Somebody pray in the Holy Ghost, please. Just pray in the Holy Ghost. Whoever you are, just begin to bask in the Holy Ghost. Somebody pray in the Holy Ghost. Somebody pray. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Yes. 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 Spirit of wisdom. Spirit of understanding. Spirit of knowledge. There's grace. Yes, don't stop. Don't stop. Don't stop. Thank you, Holy Ghost. Thank you, In the name of Jesus. Oh God. While we are on our feet, Sisame ngeenyawo zethu. I feel a leading that we pray for people who say, Lord, give me the spirit of wisdom, understanding, and knowledge. Ndiva uba mandithandazele abantu abathi kunike Wisdom, understanding, and knowledge. Ubulumko, ulwazi nokuqonda. And I'd ask the pastors and leaders to please come and help me so that we lay hands on them. Bonke abafundisi beze ukwenzela uba sizobathandazela. God, there is grace here. Everyone who has authority within the assembly of God to lay hands, can you please come and assist Umntu us? Onegunya lokubeka izandla apha enkonzweni makanyuke ezeqongeni. Pastors and leaders, please. Ozani bafundisi, ozani leaders. God Almighty. Wisdom, understanding, and knowledge. Ubulumko, ulwazi nokuqonda. You will not be the same again. Ngeke nibuye nifane nakuqala nina. You will not be the same again. Ngeke nibuye nifane nakuqala nina. There's a garment that is going to come upon you. Kukhona ingubo There's a garment that is going to come upon you. Ingubo eyehlayo. Khona ingubo. As hands are laid on you, Njengoba isehla nje, a garment is going to come. Izofika phezu kwakho. A Joseph garment. Kuzohlala garment. Joseph. God. the Holy Ghost. Please, can we lay hands? We can lay hands. Just lay hands. Just lay hands. Yes. That's perfect. Just pray. Everyone in the house, say something. There is grace here. There is grace here. Mamanda rababa kosanda kapaya. Brandana bakosata kapayande. Give me drums. Rababa yanda rababa sondaya. Eh la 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 bosondo robo sondo le robo sa. Korababa baba so karababa sa. Sama mama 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 rosete kelele. Eh la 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 sonda rababa sonda. Kusakata yanda labaso. Kusekete beli yandele. Setele. Hallelujah. Hallelujah. Mama maranda labasa. Ora baba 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 sokorobosa. Basatere bebe sokorobosa. Randele bebe sa. Bless you, Thank you, Jesus. In the name of Jesus Christ. We thank you, Father. We honor you. Bless your holy name. God Almighty. There is grace. Stella obaba bezoza ngaphambili. Any pastor to come. Mashana Rabakusai. Father God, in the name of Jesus, nasemini nje we give you glory, we honor your name. Indeed, Lord, there is no other God, none like you. You deserve all the glory, and your name alone must be magnified. Thank you, wonderful God. Thank you, Prince of Peace. Thank you, Lord Jesus. Thixo wethu onamandla onke, sihambe sacimba intobeko yilento siyenzayo, kanti silulamele imimoya kaSathana to rule us. Sicimbe famba intobeko ukuthi all is well, kanti wena you deploy us kwindawo ezikuso for your own purpose, ukuze sibe yityiwe elizweni. Esikolweni, sibe influential esikolweni, sibe influential emisebenzini, sibe influential kwindawo esikuzo, siveze ubukumkani bakho. Help us, Lord Jesus. Help us, Lord Jesus. Ubutyiwa bethu mabuvele elizweni. Masingogqunyelelwa ngabantu bobumnyama. Njengoba uYesu esitsho ethi bona banamandla kanye bahlakaniphile kunaba bokukhanya, kodwa loo nto xa siphuma kule service sizaphuma kulo mhlangano sijikile. Abazaba nobulumko izaba bokukhanya kunoba babobumnyama. Ngegama likaYesu siphuma apha sisitsho ukuthi we'll be using our authority ngaphezu kwegunya lobumnyama. Thank you, wonderful God. Bless your servant. Sikele Nkosi yam abantwana bakho. Siyabonga Thixo, siyabulela Moya Ingcwele. Besazile ukuthi uba sizapha sizodla, futhi Thixo sifuna udla sogqiba siyokwenza impact in the outside and dying world. Singahlali Thixo sihlale sodwa, kodwa sihambe siyokwenza impact. Sincede Lord Jesus, sizinikele kuwe. Enkosi Moya Ingcwele nangabancedileyo, wabanika ubulumko Thixo wethu, wabanika zonke ezinto umpostile bethetha ngazo. Siyabonga Moya Ingcwele zokuseka ezintweni zonke. Udumo, imbeka, amandla, ubukhulu sibuyisele kwezekufanele egameni lenkosi uJesu uMnazarethe, amen. Kungaba mhlawumbe ukhona obeze apha invithiwe akazange amamkele uYesu njengenkosi nomsindisi, ebeze emenyiwe kwathiwa masambe sinomhlangano wabantu abatsha, uYesu engazange amamkele. Ngeke silivale lo thuba lo mntu otshoyo othi ndiyamdinga uYesu. Uba ngabe khona lo mntu, ndicela aphakamise isandla sakhe othi mna zange ndimamkele uYesu. Okwesibini, ngumntu othi ndandikhe ndamamkela uYesu, kodwa ngenxa yobude bendlela ndihambe ndahamba ndalimala, kodwa ndithatha isigqibo esoba ndiyazibuyisela enkosini. Naye lowo ngekhe simvalele ithuba uba ekho. Ndiyacela kuba ekhona, cela kule ndawo akuyo andiphakamisele isandla. Thank you Jesus. Ngicela uchairman eze ngaphambili. Unjalo. Hallelujah. Cela ke bathandekayo senze nje indlela esawutya ngayo. Kuzawungena kweli gumbi ootata bethu bonke, bazawungena kweli gumbi ootata elilapha ezantsi. Then phaa ngemva sinazo i-ditching point phaa, sicela abantu abatsha bonke bazawufola phaa ngemva. I don't know phaa phezulu noba seku-ready for it. Okay, then phezulu sizawucela all our organizers zinyuke zibheke phezulu, utata ubefundisi together with our speakers. Then ke abantu abadala bona bazawuhlala apha phantsi, oomama bethu abadala bazawuhlala apha phantsi, bazawuziselwa ukutya belapha phantsi. Then phaa ngemva youth siyacela nje abantu abatsha bakhawuleze baye ekitchen so that sizokhawuleza ukufaka ukutya ebantwini. Then ke nantsi ke nefowuni, khona ifowuni echolweyo bathandekayo, uzawudibana nekomiti phaa. Cela ke.